Елхоты поликлиникӕйы бындурон цалцӕг нӕ уыд 40 азмӕ ввахс. Нацпроекты руаджы ам куыстытӕм бавнӕлдтой фарон июны мӕй. Баивтой бӕстыхайы сӕр инженерон коммуникацитӕ. Фӕлӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй цӕрджытӕ разы не сты. Адӕмон фронты уӕнгтӕ уавӕр сбӕрӕг кодтой. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Вентиляционные каналы, ну, они должны быть закрыты крышками. Вот крышек мы сейчас не видим. Ахӕм аххосӕгты тыххӕй бӕстыхай уымӕлы бын фӕцис. Елхоты поликлиникӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой, фӕлӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг у. Объекты сӕр бамбӕрзтой дон кӕм нӕ хъары, ахӕм ӕрмӕгӕй, фӕлӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Адӕмон фронты уӕнгтӕ федтой кабинетты уавӕр. Потекло, да? Нет, нет, а как можно Ну, вопрос возникает, почему изначально его не отремонтировали, в смету Почему не не- включили, да? Рентген-кабинеты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕрӕвӕрдтой, фӕлӕ бӕстыхай цалцӕггонд не рцыд. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ проекты хыгъдмӕ нӕ бахауд. Се ппӕт куыстытӕ нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, проект цыдӕртӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ферох ис кӕнын ӕмӕ уыдон кӕнын хъӕуы кӕронмӕ рентген кабинет. Иумӕйагӕй куы райсӕм, уӕд цы куыстытӕ бакодтой, уыдон сты зӕрдӕмӕхсайгӕ. Ӕмӕ ма мӕм ахӕм курдиат и, ӕмӕ сӕ хицауад чи сты, уыдон сӕм ӕркӕсӕт лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ сӕ куы дӕттой, уӕдмӕ сӕ бараст кӕнӕт. Ӕнӕцалцӕгӕй баззадысты поликлиникӕйы рынчындонмӕ ахизӕнтӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ райдыдтой фарон июны мӕй. Ныртӕккӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты, бӕстыхайы ногӕй баивтой ӕппӕт инженерон коммуникацитӕ ӕмӕ вентиляцион системӕ. Фӕлӕ ӕмбӕлгӕ уагмӕ гӕсгӕ кӕй не рцыд конд, уымӕ гӕсгӕ системӕ кусы къуылымпытимӕ. Афтӕмӕй дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн кабинеты ног кусӕнгӕрзтӕ ӕвӕрд кӕм ис, уым къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой. Ахӕм куыстӕй разы не сты цӕрджытӕ дӕр. Ӕдде ӕрбацӕуӕнтӕ дӕр, забор дӕр, сӕ асфальт дӕр, мӕнӕ гыццыл детский поликлиникӕ, сывӕллӕтты поликлиникӕмӕ ӕрбахизӕн колясочник дзы куы рбацӕуа, уӕд дзы ӕрбахизӕн нӕй. Мӕ сӕм ӕркӕсӕд бындуронӕй ӕмӕ хатдзӕг райсӕд ӕмӕ сӕ бараст кӕнӕд. Ӕппӕт фиппаинӕгтӕ фӕнысан кодтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг хыгъд адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ бындурон цалцӕджы управленимӕ. Рынчындоны кӕд ӕмбӕлы, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ конд не рцыди, ууыл дӕр бакусын хъӕуы, стӕй мӕнӕ лыстӕг куыстытӕ дзы бирӕ и. Уыдонмӕ дӕр нӕм ис фарстатӕ ӕмӕ сӕ тагъд рӕстӕджы ратдзыстӕм, цӕмӕй сӕ кӕронмӕ скӕной ӕмӕ рынчындон бацалцӕг кӕной, цӕмӕй уа рӕсугъд, аив ӕмӕ нӕ цӕрджытӕн цӕмӕй се нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ уӕлдай ӕххуыс уа. Поликлиникӕ бындурон цалцӕг нӕ уыд 40 азмӕ ввахс. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цыдысты национ проектмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй сын рахай кодтой 73 милуан сомы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг бӕстыхайы сног кӕндзысты мебель, баххӕст ӕй кӕндзысты медицинон ифтонггӕрзтӕй. Иу сменӕмӕ поликлиникӕйӕн йӕ бон уыдзӕн 300 адӕймаджы исын. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.